Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, pungkah hita lahoanta ibagas sogot on, marhite na parlobei hita manjalo hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Urupi Ham hanami ale Tuhan Jahowa, ibagas na manjalohon hata-Mu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bapa inang, hata ni Tuhan banta sogot on tarsurat bani Tangis-tangis bindu 3 ayat 39. Mase marungut-ungut jolma na manggoluh in, dompak dosani ma ia marungut-ungut. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang boi ipungkiri hita, bahasa ganup do hita jolma on, ongga marungut-ungut ibagas pargoluhanta. Mase marungut-ungut? Atap aha do alasanta ase marungut-ungut? Tontu boi do buei tene alasan ni setiap orang ase mengeluh atap pe marungut-ungut ibagas pargoluhanni. Na deba, dia marungut-ungut oleh karena faktor ekonomi yang tidak membaik. Dong do homa na marungut-ungut oleh karena faktor kesehatan yang semakin memburuk. Janah dong do homa halak na marungut-ungut halani dia merasa bahwa sitarononni, paruntolonni silih berganti roh di sepanjang kehidupanni. Janah bapa inang, anggo ibuka hita pe media sosialta, maka gati do jumpah hita postingan ni seseorang yang kita kenal baik ataupun yang hanya kita kenal di media sosial, na isini bernada keluhan atau isini nadani ungut-ungut tene bapa inang. Dong ma ai na mengeluh tentang cuaca, yang mengeluh tentang bajan ni dalan, yang mengeluh tentang situasi dalan na macet, yang mengeluh tentang horjani. Masam ma memang yang dikeluhkan oleh setiap orang na ibasa hita bani media sosial tene. Na artini bapa inang, tiap ari boi do itangar hita ungut-ungut ni halak, janah mungkin hita marungut-ungut tene. Itangar hita halak na marungut-ungut, atau bahkan kita sendiri na marungut-ungut ai. Halani ai do Jeremia marhite ambilan on bani panorang ai marsahap hubani bangsa Israel pakon hubanta bani panorang on. Jadi, parlobei hubani bangsa Israel, na bani panorang ai sedang i habuangan Babel. Mase i habuangan Babel sidea? Tontu domma haganup hita mamboto ai ma halani pembangkangan ni sidea dompak Naibata. Bapa inang, marungut-ungut do sidea halani gabe halak habuangan sidea. Ijai itindas janah maningon dompakkonon ni sidea pargoluhan na borat. Tontu kehidupan yang tidak mereka inginkan, ketidaknyamanan yang mereka rasakan bani panorang ai menimbulkan sikap na marungut-ungut. Bagaimana mungkin mereka bisa menerima dengan lapang dada tene sesuatu yang berat, sitaronon na borat ai ibagas na lapang dada sebagai bangsa ni Naibata, ai pe, ai ma na mambahen sidea marungut-ungut tene. Hape masa pe ai bani sidea halani dosa-dosa ni sidea do, na lang taat janah na lang setia bani Tuhan Naibata. Tapi age pe halani dosa-dosa pakon halani ketidaktaatan, ketidaksetiaan ni sidea bani Naibata mambahen sidea tarbuang hu Babel, sidea marungut-ungut bani keadaan, bani nabi ni Naibata, pakon bani Naibata sendiri. Nah, sebagai nabi ni Tuhan, si Jeremia mangarahkon bangsa Israel ase stop untuk marungut-ungut, ase stop untuk mengeluhkan sitaronon atap pe na masa na mangonai bani sidea. Tapi sidea dearan ma mengeluhkan atap pe marungut-ungut halani dosa ni sidea. Aha do artini ai? Sadar ma namin bangsa Israel bahasa na masa ai bani sidea ai ma halani dosa ni sidea i lobei-lobei ni Naibata. Bukan orang lain yang mengakibatkan situasi na idompakkon sidea bani panorang ai. Sedo Tuhan Naibata homa, tapi oleh karena mereka sendiri, sehingga Tuhan Naibata mengizinkan sidea iboan hu Babel dan mengalami ketidaknyamanan yang sedang mereka rasakan. Jadi, maningon stop do sidea marungut-ungut, janah mulailah sidea menyadari, merenungkan, merefleksi bahasa masa pe ai, mangonai pe ai bani sidea, sedo halani hal-hal na legan, tapi halani diri ni sidea sandiri. Ai do ase isobut si Jeremia bani ambilanta on, bani renunganta on, dosani ma iungut-unguti. Artini, dosani ai ma. Sudah saatnya mereka merenung, sudah saatnya mereka sadar, sudah saatnya mereka mengakui dan marhamubahon ni uhur atas segala dosa, ketidaktaatan, dan ketidaksetiaan ni sidea i lobei-lobei ni Naibata sadokah on. Sehingga ketika mereka sadar, iakui, janah berjanji untuk bertobat i lobei-lobei ni Tuhan Naibata, maka tarbuka ma pintu pengampunan ai bani sidea, sehingga terbukalah pintu berkat itu bani sidea. Jadi ai do homa na sihol isobut renungan on banta. Sering do hita mengeluhkan keadaan, mangungut-unguti aha na ialami hita i tongah-tongah ni pargoluhanta, tapi kita tidak sadar bahwasani masa pe ai banta, mangonai pe ai banta, sedo halani halak, sedo halani keadaan, sedo halani Tuhan Naibata, tapi halani ketidaktaatanta bani parentah ni Tuhan. Ketidakmampuan kita untuk mengendalikan pamangan, ketidakmampuan kita untuk mengendalikan pikiranta, janah ketidakmampuan kita untuk mengendalikan pinggolta, dan ketidakmampuan kita untuk mengendalikan paruhuranta. Sehingga maningon iahapkon hita ketidaknyamanan na adong atap pe na masa i tongah-tongah ni pargoluhanta. Jadi marhitei renungan on, stop untuk mangungut-unguti aha na masa, na borat, na idompakkon ham. Tapi saatnyalah untuk merenung, menyadari dan mengakui bahasa pardosa do hita. Tidak mampu kita untuk mengendalikan segala sesuatu, mambahen hita mangahapkon hal na lang iharosuhkon hita ai. Janah minta pengampunan i lobei-lobei ni Naibata. Maka pintu pengampunan itu terbuka dan pintu berkat itu akan kita alami. Sehingga Bapa Inang, kita semakin iharosuhkon oleh Tuhan Naibata i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, tarima kasih. Domma Tuhan hanami manjalohon hatamu. Gati do hanami marungut-ungut Tuhan masalahkon keadaan, halak na legan, bahkan Ham bani aha na masa na lang iharosuhkon hanami i tongah-tongah ni pargoluhan on. Ajari Ham hanami ale Tuhan untuk tidak terus mengeluh, tapi Tuhan, boi hanami merenung, menyadari, mengakui dosa nami i lobei-lobeimu, janah bertobat hanami Tuhan, ase Ham ale Tuhan totap na gabe Naibata sisombahon nami. Amen.